Tēnā no tātou katoa. Nau mai, hara mai, ki te whare kōrero o Tūhourangi. The stories you're about to see and hear provide a glimpse into the history of our tribe, Tūhourangi. And as with all stories, there are variations, all of which have their own validity. These are the stories that have been handed down to us, and it is our pleasure to share them with you. Nā reira Tūhourangi whirinaki, kia pupu noa ke ai, e te iwi, tēnā tātou katoa. Kia ke tāwhaki ki tarangi tuatahia, ke na ki tarangi tuaruea, hu te ringo tāwhaki ruia. Nā he moko tāwhaki na tāwhaki puahi e roa, te rata tuke garu, whakuriku hukuro ke tāua noa. Uru i karangi tapua, tua matua, ho mai tawhiki tamata kapua, ka humata pumoi tawhaki mungkaha. Uaru mai o Tūhourangi ki whakahirehira e takai e te upoko ki te awhare. Unuhia ko te paua, toko te pau he Tūhourangi mama. Heke i hui o oratoa ki te Arawa toro he arawhano ki te pō. Te pō nui, te pō mati re rau, he pō waieri. Ko tā kua ko te Arawa ka ngahu i te parata, whāno tū mai te mauri, haumi e, ui e, tāi ki e. Ko te oroko timatanga o tō tātou iwi a Tūhourangi. Koia, ko Maketu, te unga mai o te waka o te Arawa. Our iwi Tūhourangi starts here, at Maketu, the arrival point, the landing point of our canoe Te Arawa. When Te Arawa departed Hawaii, left Rangiatea, they landed firstly on the East Cape, a place called Whangaparao. From there, they crossed directly across to Coromandel, where the captain of the canoe, Tamata Kapua, named the mountain with the moinga hau o Tamata Kapua. The wind-swept resting place of Tamata Kapua. It was given that name because Tamata Kapua himself instructed that he be taken there to be buried upon his death. As the canoe ventured down the coast, his uncle Tia stood and claimed the Tauranga area for his son, naming it the Valley of my son Tapuika. Tia's twin, Hei, stood and pointed at the Pāpā Moa mountain range and said, "That's the valley of my son, Waitaha."
So when the canoe arrived here at Maketu, Tamata Kapua stood once again and he looked at that promontory and he said, "That is the bridge of my nose." Claiming that land for his descendants. Maketu. We're up above Maketu and you can see the coastline as it heads north towards Tūhourangi and beyond is a town called Katikati. And it was at Katikati that Tamata Kapua and the Te Arawa canoe stopped and our captain became concerned with the low supplies of kumara seeds. And so as everyone ate, he nibbled his food. From the nibbling you get the word Katikati. When they arrived in Maketu, Te Arawa were extremely lucky that the wife, one of the wives of Tamata Kapua, Te Whakaotirangi, had looked after her kumara seeds and she planted them down below in the garden called Parawai, named after a garden in Hawaii. Nā waira, ka huri hia a Parawai hei māra kai, ka tukuna ki a kahumata momoi, ka tupu I reira te harawene a tana tuakana a Tūhourangi kā. He wā, ka pakanga rāo ki a Arawa, te mutunga ake, ka wehe katoa atu a Tūhourangi kā, hoki atu ana ki moehau. Mahu iho mai, Maketu, ki tana taina, kia kahumata momoi, me ona uri. After generations of settlement in Maketu, our ancestors had built a number of marae, a number of fortified pā. Coastal pā here at Maketu, firstly is Maketu pā itself, which was the biggest of the pā on the coast. Coming along we have Makorangi. And down here, up above the surf club, we have Maraikura. Now at the back of Maraikura we have a famous pā called Te Koari, or Koare Taia. And that was where Rangiti lived. And it sits above the famed garden called Parawai. Ka ki te manu nei
Across the road, we have a long ridge pā called Tākai Huahua. Which actually runs all the way up to Okure, the kureitanga o Te Iho Tamata Kapua. And up there the marae is known as Marae Karaka. And then further on at Little Waihi, we have Ōwharapā. Ko te mahi o te kokako, ka tō te rā. Ko te mahi o te kokako, ka tō te rā. Coming back to Maketu, above the present Maketu Primary School, we have a very big pā called Poke Maere. Which in its day became a stockade. Fort Colville. Nā tamate kapua ko kahumata momoi. Nā kahumata momoi ko tawake mo i tahanga. Nā tawake mo i tahanga ku uenuku mai rarotonga. Nā uenuku mai rarotonga ko rangitihi whakahira-hira i takaia te upoko ki te akatea. 5 generations after Tamata Kapua came our ancestor Rangitihi. And he lived and married and had his family here in Maketu. He lived at a pā called Koari, and one day he decided that he was going to move inland closer to Rotorua. He built his pā at a place called Pakotore, which is quite close to Paengaroa. This is Pakotore, and this is where Rangiti bought at least half his children to be born at that time. So let's say 4 of his 8 children here to grow up. And clearly from the fortifications of Pakotore, 4 generations after the arrival of Te Arawa Waka, there were a lot of people, a lot more competition for resources, food, and people had moved to fortified pās like this one. Rangiti's father, Uenuku Mai Rarotonga, told him this: "E puta koe ki tae ao tomo kia te whare o tia, hei ai te uri. Go and find yourself a wife from the descendants of Tia, Tamata Kapua's uncle." And that's what
rangiti did. Tia begat Tapuika. Tapuika had Marangai Pārua, who had Kārewarewa, and down to Marutehe. And Marutehe had 3 daughters, Rongomai Turihuia, Kahukare, and Manawa Kotokoto. And those 3 became the wives of Rangitihi. When Rangitihi felt that his fortified Pakotore was safe for his families, his 3 wives from Tapuika, he travelled east to Pūtauaki, present-day Korero. And there he met Papa Wharanui. And after cohabiting with her at a place called Otamaka, which again is not far from Korero, our ancestor Tūhourangi was born. And Tūhourangi was born on a special rock, which they call Te Whānautanga o Tūhourangi, not far from the slopes of Pūtauaki. Kia titiro tātou te āhuatanga te take e whānua i tēnei tūpuna ki Wainganui i tēnei ngahere o Otamaka. Nā, i tērā wā, i te whaea a rangitihira ko Pāpā Wharanui i nā hunga i konei nohona, te tangata whenua i nohona, ana ia e te tini o Korero. Ka whaea mai e rātau te korau anei me tana Huaranga tirana, ana ka heke mai e muri o ia tātou nei o Tarahanga, ka heke mai. Ka kite tana arangitihi ko te taumao o tana hoa, ka kia tua ia ki tana hoa, māku hei haere hei manu ti ore ore. Kia whai ai tō pe taua i āhau, ko koe tēne me taia patie e koe, kia whai ai te whānua ta tāo tama. Ka tahi ka kia a Papa Wharanui, ana kia tai ake ki kone. Tara taihanga ki kone ka kite te toka i rungana, pakuna. Ana ka piki te kuia ki rungana. Ka tarai e ki te mahi te kōhatu nei hei whakatere tana te whānautanga o Tūhourangi. Ka kore tae, ka heke mai e ki tēne o nā kōhatu. Ana ka api e ia. Ka api e te kōhatu nei. Ko te kōpū o te pēpinei a Tūhourangi. Ana kei roro hio te kōhatu nei. Ana ka pai ai hoki te piki a Pāpā Wharanui. Ka pēhi e te toka nei. Ka whānau mai a Tūhourangi. I whānau tere mai. Ana, ko te ope taua ka te whai haere kia i a rangitihi. Ka piki pērā atu ki muri nei, ki tūwatawata, atu ki roto i a Āpurangi. Ka tahi ka whānau mai a Tūhourangi, ka tīkine te whenua. Ka hari atu ki tua nei, ana ko te pōtiki ana tapu tēnā o Tūhourangi. Ka hari atu te whenua ki roto nā, ka tahi ka whakairihia te tahi o ngā wāhanga o te whenua nei ki roto o te ana. I waho he rākau. Ka herea te tahi taha o te whenua a ki te rākau. Hei aha, hei tohu mā rangatihi kai te ora pai rā. Ka kuhu atu a Pāpā Wharanui ki te horohore iai ki roto ia o Tūhāngu, te wai erere nei tēnei rā. Ka tahi ka huri mai, ka hoki pēnei mai, ka tai ake a rangitihi ki konei ka haere,
ki tuanei, ki te pōtiki ana tapu, ka kite te tohu o pāpā wharanui. Moe tonui e kahi arau. Ana ka whai haere te whenua o Otamaka, ka tai ki te tahi puke maunga kei tuanei, ko te ingoa tēnā wahi ko Kiore Tahora, ka tahi ka piki. Ia e piki ana me te tūpato ano, ka putahake he keruru. He kereru mā. Ka whanga rangitihi me te tūpato ano, ka karanga ki tana ope, kia tūpato. Ka tūpato rātou mo te tahi rōnei, kia puta mai rāno te kereru tuarua, e māno ka tahi noa rangitihi, ka tai ki ae te tohu, kai tōra paita tana hoa me tana pepe. Ka piki atu ki runga ia te Kiore Tahora, ane noho mai nā pāpā wharanui me Tūhourangi. Ka tahi ka hoki atu rāwa, ki roto ki riu o Tarawera rā. All in all, Rangitihi had 8 children, who became known as Ngā Pū Manawa e Waru o Te Arawa. The 8 pulsating hearts of Te Arawa, from whom descend many of the tribes of Te Arawa. Rongamai Turihuia had Rātorua, the eldest son, and Tā Uruao, the only daughter of Rangitihi. Kahukare had Rangi Whakekeau and Rangi Aohia. Manawa Kotokoto had Rākeiao, Kawatapuarangi and Apu Moana. But in many ways, the story of our ancestor Tūhourangi was exceptional. When Tūhourangi was brought back to Pakotore, the 3 first wives weren't too keen on either the new wife, Papa Wharanui, or the new son, Tūhourangi. And from their mistreatment of him, of Tūhourangi, we get our proverb, our tribal saying, which is Tūhourangi kai mā tautau. Tūhourangi who was made to eat cold food. And the story is Rangitihi used to notice that Tūhourangi always finished his food first. And so he asked his son, why is that? And the answer he got was simply that because the food is not plentiful and it's always cold. To teach his wives and their children, his own children, a lesson, he made Tūhourangi stand astride his house, and I may be standing in it here, Nukutere, and made all of the children bar one enter under Tūhourangi, our ancestors' feet. The exclusion, as far as we know from our stories handed down to us, was the eldest Rātorua. Other people will say other things, but they all agree that Tūhourangi became the favoured son of Rangitihi. To the extent that once Rangitihi moved on from Pakotore and his children followed, Ngā Pū Manawa e Waru followed, this land, Pakotore, stayed in Tūhourangi hands for 4 generations. It went down from Tūhourangi to his eldest son, Taketake Hikuroa, down to his son, Tū Te Amutu, and down to the 2 sons underneath him, Kaore Whare, the eldest, and Poia. And it wasn't until much later that in a war with Ngaiterangi and Mātātua that we lost control of this land. I would say it'd be one of the very few battles Tūhourangi ever lost.
kararu ko Tūhourangi, kararu anō. One of the very few times we were beaten. A cane.